oan, hag me oa an trede, hag a oa ur vaouez all ivez hag laboure ganeomp kwa hein. Ya. E Brest. An dra-se a oa goude ma 'ma get va goñjez. Ha me 'ma kavet ar plasig gant ur c'hamarad un amezeg, un amezeg gwechall, hag a oa e chom e Gwipavaz hag 'na klasket din ur plas da labourat goude va c'hoñjez. Setu aze perak on aet da Vrest da labourat. Met desket mat e peus Ah ya, oui. Marteze on chomet pevar miz bennak, pemp miz. Met da vamm oa kemerez eo. Ya, an dac'h a oa, ya, an dac'h a oa a-raok quoi. Hein. Me zo, me 'meus zo deuet da vezañ, 'meus choaziset bezañ kemener goude ar skol, peogwir ar brezel oa echuet bremañ quoi hein, 'ma ket gellet ober ar skol ma 'ma c'hoant da ober, diagoust ar bombardamant amañ e Montroulez hein, et on chomet e gêr da zeskiñ vicher. Ya, ha va mamm 'neus koñseilhet din bezañ tailleur marteze, hag e plije din da gomañsamant doug va buhez e plije din ober ma micher hein, ya. Oh, E-lec'h ma oa e-lec'h ma bremañ an optisian. Ya, daoulagad. Ya, ya, ya. Ya, il y avait Chamar Azan qu'on disait, le, le saint, hag a sakrist Jean Gomier. Ah, ya. Ya. Hag a oa sakrist. Ya, e oa sakrist memes Ya. Ya. Mais pa oamp diwezhat oa ur stal vihan ganeomp. Oh ya. Ya, ya. Je commençais gant un tra, quoi, hein. Juste un tamm... Danvez da ziskudañ Ya, double eur ivez, quoi, un tamm bennak da gomañs. Ya, ya. Hag tamm ha tamm... Da ziskus ket. Ya. Hag gomañsamant n'eo ket bet aes, hein. Da gomañsamant on bet en En un toull bihan Oh ya. Ya, oa ket bras. Ko an ti oa kozh. Ya, peogwir pa oan deuet da Montroulez amañ, da 'n em skrivañ 'barzh e Chambre des métiers, hein, kambr ar vicherien. E oan ket re e pelec'h mont, oa pe Sizun pe Pleiber, met 'benn ar fin 'ma choazizet Pleiber. Un devezh emañ deuet an taol da en em skrivañ e-barzh e kambr ar vicherien. Ya. Hag on aet da Bleiber da welet kamaraded gant hag anavezan dre ar football. Hag unan anezho 'neus lâret din diouzhtu, Jean Lapousse, oa bouloñjer e Pleiber da poent-se. Oh, me 'm eus ur plas dit Hag a pemp munut goude e oan instalet. Ah ya. Ya, diouzhtu. Mais en un toull bihan, hein. Ah ya. Ya, just plas da, da gwele, d'un daol da labourat ha da, da machine da c'hriat. Ah ya. Kravatinoù, oh. Rochidoù. Rochidoù evit an eurejoù. Ya. Ya. Kravatinoù hag... Je sais pas comment on dit petit à petit. Tamm-ha-tamm. Tamm-ha-tamm, ya. Ya. Tamm-ha-tamm n'eus kresket omp, omp stal. Ya. Ya. Hag ur pennadig goude, oh, pennad mat goude, meur a vloaz goude, ma n'hanter re labour, oan skuizh, labour an noz-deiz. Noz-deiz? Ya, kalz a dud e deue d'ar Montroulez. Da Montroulez ma, ma leiz a, Ya. a glianted, ya. Ah ya, tud Montroulez da Oh, betek oh ya, oh ya, oh ya, a-leizh, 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 ya, a-leizh, a-leizh. Ya. Yes. Setu ma soñjet marteze ober komerz e vije gwelloc'h quoi, hag 'm eus laosket 'ma ket devezh na nozvezh bet ken din. Hag en devezh ma 'ma desidet da aretiñ em boa marteze daou pe tri warn-ugent kostum da ober. Ah ya. Ya. Vez ket james echu vez ket james echu E bravo go patron james eus an echu. Dra bennak da ober. Ah ya, geia, geia da le boutonnier. Ha pezh e vez an diaesañ da Bask, pe d'an Nedeleg, pa vez pa veze goulenn da an ebizhoù nevez quoi. An eureujoù. Ah, an eureujoù. Hag an eureujoù. Mignonnoù marteze. Ah ya, ya, ya. Hag aze pa un devezh da, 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 d'ober a... Ah ba ya, da livr anezhañ. Da livr, ya. Ya, setu noz-deiz a-wechoù. Hag a graet rez, a graet evit ar merc'hed ivez. Ya, labour a ran evit ar merc'hed. Oas bet e Pariz, oas bet e Pariz e tiski ivez. Ah, e Pariz on bet a-raok mont d'ober ar goñjez e tiski la coupe, quoi, hein. Ya. Ya. An traoù... 67 gantin, ya. Laosket pas kompletamant, Non, non. Non. Da labourat, bout-se 'm eus graet e vez lavaret e galleg la demi-mesure. Ya. Hag en doa echantillonoù a bep seurt, da un uzin pe div uzin, marteze. Hag paltouilhoù, ma vez ket paltouilhoù da c'har, quoi, hein. Ya, bep seurt ment, bep seurt tailh, hein. Pa veze esaet de palto d'un den hag a zay mat dezhañ, marteze e veze re a meñchoù tout an muzurioù e skriven d'an uzin, ha pa nije choaziset an danvez, a palto pe an abid en un gave goude, pemzetez goude, pe eder zizun. Ya, ha 'meus ket bet james nentra bet da retouchu. Non. Tout ar rochidoù... Tout Ya, tout pezh a dra evit ar wazed ha merc'hed ar re vugale, hag an dilhad labour, an dilhad, comment on dit, le linge. Gwiskan den da penn-kil ha troad. Ya, ya. Voilà. Ya, Michel Remener oa re a labour evit... Hounnezh eo ket. Hounnezh, non, hounnezh a ket kalz. An nadoz. Ya. Ya. An nadoz hag a veskenn. Ya. Da labourat. Ya. Ah ya. Da gentañ... Un PC mekanik a oa ganeoc'h neuze. Un kozh hag am eus atav. Hag eo anivel ha tout, 'm eus bet betek-henn. E gwechall veze get traoù solut. Gant des pédales? Ah ya, gant an troad, da gentañ, ya. Ya, da fin, ma lakaet anezhi bezañ gant un moteur électrique, quoi. Ya. Goude-se peus bet un div all? Ya, div all, mais d'ober un poenchoù invisible, qu'on dit, là, e galleg, hein. Ya. Hag un all neuze da ober gant teir neudenn, teir ados. Ur machin gant teir ados da ober surfilage, e galleg, ya. Mais zo gwechall veze get tout gant an dorn, tout gant an dorn, ya. Ya. Ha bremañ ez eus danvezioù hag a vezont staget da an danvez, da an toile, les toiles, penaos les toiles, gant ar fer, thermocollant, traoù aes d'ober bremañ. Ya, bremañ e sed an traoù all. Ya. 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 Hag an toulloù boutounoù e veze pell da ober ivez. Gant an dorn, ya. Hag a oa ket aes da ober. Gant neud seiz. Gant neud seiz. Neud seiz petra? La soie. Ah, neud seiz, la soie. Ya. Gant neud seiz. E veze get cordonné da cordonné en soie. Et avec une milanaise qu'on appelait ça. C'était un neudenn teo a veze lakaet c'hoain-dro en ur ober a poenchoù. Ya. An ar oa n'eo ket re aes d'ober, quoi, non. Ya. Ha tout e veze graet gant an dorn a-raok ober a poenchoù da echuiñ e veze graet gant an dorn just un neudenn da zerc'hel an danvez en o flas. Bâtir, qu'on appelle ça, quoi. Hein. Bâtir. Oh, ya, ya. Ouais. Ya, evit an amzer e baseo, mais evit ober reçu... Hag ar brageier da gentañ veze ket des fermetures éclair, hag imez bem, veze boutounoù, la pointe. Ya, ya. A oazet a merc'hed hag a vugale, penn-kil ha troad. Ya. Ya, ya, ya. Ar rochidoù noz. Ya, rochidoù noz, ya. Les pyjamas, les sous-vêtements. Ya. Ha les serioù métis e veze lavaret ar lin ha coton. Ya. Ya, oa solutoc'h evit ar re coton traken, quoi. Mais ar liserioù coton oa souploc'h. Ya. Al lienaj, ah oui, al lienaj. C'est ça. Lienaj an dra peus klevet. Al lienaj. Al lienaj. C'est ya, an dra, oh ya. An dud ez ae da Montroulez hag e arete aze kwa, e Pleber a-raok mont da Montroulez pe tostoc'h dezhañ. Ya. Ar re deue e veze ingal du-mañ kwa, ya ya. Hag e vezemp kichamant giz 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 comment Mignoned. Mignoned, hein, ya. Me gomande an danvez ha pezh a veze efod, pezh a efod d'ober an abid kwa, hein. Alies e veze daouvet ha 60 santimetr. Ya, barzh ar post e deue eñ. Ya, Ya. kolioù bihan, bep Kolioù bep tro, bihan. bep tro, kwa, hein. Hag e Hag dont veze- a raent buan, hein, hag daou e tri veze- devezh goude e veze an danvez aze. Ya. Tolerez. Ha da gentañ em boa ur fer gant glaou. Afer oa ur fer bras, hein, a veze alumet d'ar d'ar mintin. Hag c'hwezhet warnañ pa veze krog mat, e veze lakaet glaou warnañ, bep an amzer, pa oa e faot, betek ar pardaez. Ya. Hag a rankes kaout a bep seurt tra tout ben ober un abid. Hag an neud a bep seurt liv. Boutonoù bep seurt liv. De me lakae ar re da ya gwellañ gant al liv ya petra quoi, ya. Al lien diabarzh an abizoù. Ya. Ah, anker. Hag aze e veze bep seurt lien, hein. Ar re pounner, traoù skañvoc'h da lakaat barzh e traoù an meñchoù, hag barzh e barzh e c'holier ivez e veze lakaet un anal, disevel, hag war an a-raok e veze daou seurt, daou seurt, ya, lien. Oh ya. Ge, geg ar reun, geg al lian an ur reun. Pa vo da sevel dirouflenn an dilhad. Petra eo ar reun? Ar reun, le crin. Le crin. Ah ya. Le crin, Eh, pareil. ya. Pareil, ya. Ya, gar reun, pa vo da sevel dirouflenn a enez a oa kavoet da derignañ. Dirouflenn. Al lian, al lian pa veze lakaet na serret da zorn, Ah. e Ah, doue ya. ket da vezañ... Dirouflenn. Dirouflenn, ya. Ya. Hag a-barzh un bragoù e veze bep seurt traoù da lakaat en aer, ya, e veze get a gros grain da an dra. Gros grain. A mantillo les yeux, hein, Ya, ben avec zo, des ya. ensembles de femmes. Ya, ya, ya. Ya. Hag e vest a zo evit a Palto. ar wazed a zo chupenn, deus an raio a gwechall. Chasen da oa gwechall, chupenn. Ah, Chupenn a oa. gwechall. Chupennoù 'm eus graet ivez, mestra. Ya, chupennoù... Evit e bagad, 'm eus Ah, graet ya. chupennoù ivez. Ah, ya. Ya, me ra hini zoken. Hein. Ah, ober dilhad a vugale, espenn. E veze, Oh, daou zevezh mat. Ya, met an anv e brezhoneg... Ah, le veston. Palto. Palto, le palto, veze la... Le palto veze la... la... galleg, ya, n'eo ket, n'eo Le ket. palto veze la, ya. Hein? Pe vestenn la lod all. Le vestenn, ya. Hag ur gwechall veze graet ivez brageier gapoun, gabepoun. Hein? Boutoun en a-raok, hag ouzh veze savet a gant daou voutoun da zerc'hel amañ da... Giz ar martoloded. Giz ar martoloded. Ya, da Bragoù martoloded. Ar chupenn ha bragoù ar chupenn a oa ivez evel-se, evel ar bragoù martoloded. Ya. Oh, war ar chadenn bremañ, en ur zigeriñ war war levrioù ha war c'halieroù, la memes desket, quoi, hein. Ya. An abaz komandiñ re a danvez, hein. Nann, peogwir e kollet. Ez e kollet. Ya. Ha ya, atav en em gaven just. Ya. Ha ya, meus ket bet kollet kalz a zanvez e-giz-se. Un dra bennak a gollas atav. Blijet out, ya. Hag an doubleier a veze komeret Ar en, model, voyez ce betek nom. hanter-kant met asambles, hein. Ha ya. Sijel vras, Ya. hag a rae ouzhpenn 30 santimetr a hir, hein. Honnezh e veze ket dibradet, honnezh a chome war an daol, a veze riklet zindan an danvez da eeun. Hag en doa un talon, ma kerez, hag e chome war an daol ivez. Da mont da eeun da derc'hiñ, ya. Hag e troc'he dek pe 12 santimetr en un taol. Ya, ya. Hag e oa izhomm da lemmañ a-wechoù. Ah ya, bep an amzer, ya. Ya, ur men, ur men em boa d'ober neuze. Ah ya. A ranket taol evezh. Ya. Ya. Oh, ya. Non pas touch an diabarzh a zijili james. Diavez atav. Ka eus a reont diabarzh en ur frotañ an eil da eben. Ya. Hag mod all e oa, bon, Met n'ouzo ket... Reglinier. Reglinier. Ya, ya, pe ur reglenn, ya. Hag em boa bep seurt un 60 centimetr, un ur metr a 20 centimetr. E koad, quoi. E koad, ya, ya. Hag am ina atav. Hag mod all e veze ar c'hre, a drasi an abiju, an abiju war Hag un Jeannette, une Jeannette qui faisait la Hag, hag ur machine spéciale d'an taliañ ar c'hre. E se gen me frot ar c'hre warnañ. Puis ar c'hre deut eus buan. Ha pa peus c'hoant kaout un tre hag a zo fin hag eeun, e rank staliañ ar c'hre. Ha mod all a douchoù a bep seurt. Hag an adouchoù veze graet da c'houto adouchoù scientifique. Ouezan ket penaos e brezhoneg. An da signifi an neudenn barzh en nadoz e a zo bepred teoder an nadoz. Santez ket an neud rentreal barzh en danvez. Ya, e-lec'h ma 'ma an nadoz e tanor an an nadoz, e-lec'h ma rentre an neud e tanor an nadoz, setu santez ket an neudenn e chacha. Ma eskuzin da hini. Me gav d'ar Bro-Saoz. Ya, hag an adouchez zo deuet ar Bro-Saoz. Ya. Kavomp kenañ emañ e Frañs. Bremañ e vez kavet, met er poent-se, ya. Ya. Hag ar maître, évidemment. Ah, ya. Ah, maître peus lavaret, ya. Ha met un dra d'am gouzoug ingal ker, hein. Ba se houmer marteze meur a hini a c'houlenne traoù an ouioù drol. Un a goulenne une fusée e-lec'h une fusette. Da lakaat neud un rond, kartoñs rond hag an neud c'hoain-dro. Eus ket kalz a neud warnañ ma kez. Ya. Eus ket met un dra, un ur wech, an entrepreneur-se, pennadeg goude oa deuet evel ac'hanomp hag en doa uzet tout e vragoù ma en tu kleiz war e feskenn. Ha gomprenen ket. Marteze an peus un dra bennak en da oto pe war ur gador pe un tu bennak du-se hag hag on bet evel en e oto hag a oa ur ressort hag e sorte da hag e sortie da zindan an danvez en e oto hag ac'han en oa freget tout e vragoù hag en a ket gouezet. Hag e benn a C'hoarzhin a rae goude. Ah ya. E benn a hivizoù noz, niverz hivizoù noz gwenn ivez, evit Ar re varv. Ar re varv. Da lakaat war ar vaskorn. Hag omp bet, omp bet galvet war noz da... da, da 11h30 da noz, ya. Ouzhpenn zo ket. Da gemer Tu sais, ya. da mezuriñ. Ya, ket, ket. Ket da, da, Da ziskenn da verzañ dezhañ Da, a-vaouez oa Marv. A-vec'h ma oa marv, e deuet e breur, e vreur da, da garet ur roched da lakaat dezhi, quoi. Un hiviz noz. Oh, ya, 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 e-pad an ya. noz. E-pad an noz, on ya, met un dra zo. Div wech bennak on bet, peder wech bennak on bet savet Ya, ivez, ya. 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 Hag ar re gozh ha ti re gozh dion e deuet da, da mintin, war o soad, pe digaset gant un bennak, hag da choaz un dilhad bennak, quoi, hein. Hag me 'z ae da ziga- me 'z ae da, da gas anezhañ da gêr goude. Ah ya, en ti Da ar re Vaoto. gozh, en ti ar re gozh. Ti ar re gozh e Plever, Ah, ya. ya, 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 ya. Ha da meur a hini veze roet da choaz div teir robenn. Oh, da, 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 da re all, Da- ya, eus ya. ar bras, hein. Ah ouais, da choaz hag digasen tout. Div peder robenn, lostinoù hag ar kravatinoù, oh, ya, ya, ya. Oui, sikour anezhañ da Ah, ya, e ya. sort dezhañ. Oh, me, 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 Meur a hini c'houlenne avi da A goaz. o a goaz, Ah, ya. pe o amezegez pe o mignoned. Ya, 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 da eseiñ e ger. ya. Ah, ya, ya. Oh, an dra e oa komun. Oh, ya. Ya. An dra, me zo alies. Oh, Oh, ya. un mignon en doa hag e deue bemdez e ac'hanomp, met veze ket goumire ken un tra, met bemdez e teue. Pa deue d'ober e c'homisionoù. Ah ya, met an dra zo un mignon giz war c'hor, giz... Bet sa me vije ur c'hoar dezhañ. C'hoar dezhañ, oh ya, Ya, ya. ya. Div zo ket, div zo ket. Div, Ya. Ah ya, ah ya, plijadur, Ya, ya. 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 Pa deue e bourg, deue da la bonjour en ur baseal. Ya. Hag a gozeadoù. Ya, gozeadeg, ya. Ya. O ya, alies ez eo banne kafe goude lein kentoc'h. Ouais. Ya. Ah, se pan. Ha banne gwin ar mintin alies. Hag da gomañsamant, o betek tri, 1960, 1960, e vezemp digor Da sul. Ya, da sul. Da sul. Ha goude Ya. an overn neuze e veze tud e-leizh. Ah ya, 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 ya. Ya, ya, d'ar mintin treken. Met digor betek un eur. An dud eo da bourk da sul d'an overn ken. Oh ya, ya. Oh, pas la peine.